Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. Chehˇ sha cawˬ sha cawˬ chehˇ-oˬ laˇ. Teˇ nyi ma G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ te g'a leh awˬ bon g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'aw July ha pa 6 nyi, shiˉ peuˬ 6 nyi, yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon lo yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 27 te leh 30 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve yawˬ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve yoˬ. Yawˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ shiˍ leh, yawˇ hui ngaˬ awˬ hk'aˇ suh laˬ ve yoˬ. Ngaˬ yawˇ hui htaꞈ co tiꞈ ha tiꞈ piˇ leh, yawˇ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˍ. A shu kaꞈ ngaˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ luˬ yuˬ maˇ g'a. Yawˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ ve Awˬ pa lehˬ, hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ uiˍ ve yoˬ. A shu kaꞈ Awˬ pa ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo yawˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ luˬ yuˬ maˇ g'a. Awˬ pa ngaˬ huiˉ maˬ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Maˇ sho k'ai. Chaw teˇ g'aˇ saˍ laꞈ lonˉ watchman geh laˬ leh k'oˆ laˇ ve ceˇ, Saˍ laꞈ-oˬ, ngaˬ hk'aˬ ma coˇ caˇ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ hk'oˆ ngaˬ ka tiꞈ yeˬ tuˬ te maˇ g'a k'oˆ ma, ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ ve chi sho-eˬ yoˬ hehˉ tehꞈ ca k'oˆ la ve ceˇ. Oˇ htaˇ shaˍ lonˉ chi yawˇ aˉ hk'aw lo hu taˍ ve hpuiˇ aꞈ kuˬ piˇ ve, Oˇ nyi hpuiˇ mawˬ laˇ k'oˆ ce hpuiˇ. Chi ve ngaˬ hu-a ve hpuiˇ ngaˬ yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ ve, awˬ liˇ hk'a dehꞈ teh piˇ ve pa taw, aˉ hk'aw hk'e maˇ k'awꞈ keu, aˉ hk'aw peuˬ li taˆ li maˇ te. K'oˆ piˇ yaw piˇ-a k'o, maˍ sha jaˇ na yuˬ puiˉ jaˇ. Hpuiˇ chi teˇ hkeh peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ ve yaˇ paˍ htaꞈ maˍ piˇ. Oˇ ve ngaˬ ve yaˇ paˍ hpehꞈ ve. Yaˇ paˍ oˇ ve k'oˆ chaw, teˇ pawˆ pawˆ k'o ngaˬ k'oˆ hkawˇ maˇ na, yawˇ te gaˇ hk'e te ve, yawˇ kaoˇ gaˇ hk'e kaoˇ ve, yehˬ k'a hk'aw yawˇ hpehꞈ gaˇ hk'e te ve. Hpuiˇ chi ve leh yaˇ paˍ chi ve hk'aˬ ve teˇ g'aˇ ngaˬ ve awˬ shinˉ g'a hehˉ le k'oˆ na nyi piˇ. Ngaˬ ve yaˇ paˍ ceh tiˉ ngaˬ ve awˬ shinˉ htaꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ, shaˍ lonˉ chi yaw hk'awꞈ piˇ ve. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ G'uiˬsha ve awˬ shinˉ awˬ kan htaꞈ g'a ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui coˇ caˇ leh g'a ve maˇ heˆ. Yonˍ ve pa taw g'a ve yoˬ tehꞈ, Roˉmaꞈ liꞈ 10 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, nawˬ ve mawꞈ k'aw hkanˍ yuˬ leh yawˇ htaꞈ suh kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve tehꞈ nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw yonˍ ve k'o, nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve k'oˆ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve k'oˆ ve chaw nawˬ kanˉ te leh nawˬ ce ka g'a leh maˇ heˆ. Yonˍ ve pa taw g'a ve yoˬ tehꞈ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 8 te leh 10 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. K'o G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ ve chi, awˬ bon awˬ shinˉ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui coˇ caˇ leh te leh g'a ve maˇ heˆ, haꞈ yuˬ ve aꞈ ceh tiˉ cawˬ ve k'oˆ ve. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 1 te leh 8 maˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ loꞈ-e kuiˬ lo Beˍteˍsaˍdaˆ k'oˆ ve g'uiˬ po teˇ maˬ paˇ lo aˉ po k'o ehˉ ngaˇ maˬ teh ve chaw naˬ teˇ hpaˍ zuhꞈ ve, awˬ yanˇ awˬ yanˇ gaˬ k'o, naˍ bawꞈ iˉ kaˆ oˇ ve chi naˇ naˇ te-a laˇ ve, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ laˬ ve hiˆ-a laˇ ve, iˉ kaˆ hk'aw haˆ haˆ yaꞈ-e ve chaw k'o, a naˍ hk'a peu-eˬ na-e ve, chaw naˬ hk'a biˇ zuhꞈ ve awˬ hk'aw lo 38 hk'awꞈ naˬ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ na nyi na-e gaˇ laˇ k'oˆ ve, na-e gaˇ maˇ k'oˆ, yawˇ a htoꞈ ma k'oˆ le. Awˬ yanˇ gaˬ leh, iˉ kaˆ nawˉ poˬ hiˆ-a laˇ htaˇ, iˉ kaˆ nawˉ poˬ hk'aw ngaˬ yuˬ keu laˇ tuˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htoꞈ ma k'oˆ piˇ, Nawˬ ve zuhꞈ hpui htaꞈ taˆ leh k'ai-o, nawˬ ve zuhꞈ hpui htaꞈ taˆ leh k'ai-o tehꞈ k'oˆ piˇ-a htaˇ, oˇ hpaˇ chi tu la leh zuhꞈ hpui taˆ leh k'ai ve na-e la ve. 38 hk'awꞈ hk'a gaˬ naˬ ve chaw chi teˇ g'aˇ chi yawˇ te ve kanˉ a htoꞈ ma cawˬ le. Iˉ kaˆ hk'aw lo loꞈ-e ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh g'aꞈ te ve teˇ maˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ yonˍ ve pa taw, 38 hk'awꞈ hk'a gaˬ naˬ chehˇ ve na-e ve. Yaꞈ taw G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ ve chaw ngaˬ hui te ve hk'oˆ maˇ cawˬ leh, ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'oˆ lo ceh tiˉ cawˬ ve. Chi pa taw leh awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha piˇ laˇ ve, G'uiˬsha te laˇ ve pa taw, maˇ shonˇ k'ai k'oˆ ve chi ve k'oˆ ve. Yaꞈ sheh, G'uiˬsha hkawˇ hk'a dehꞈ maˇ na yuˬ leh, G'uiˬsha hk'oˆ ka tiꞈ maˇ yeˬ leh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve chi sho-e la hehˉ neˬ k'oˆ ve maˇ shonˇ k'ai ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ ve tawˇ pa haˉ te ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve, yawˇ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo yawˇ geh lo cawˬ ve yawˬ htaꞈ le, a shu kaꞈ hiˉ yuˬ maˇ g'a ceˇ. Awˬ pa ve laꞈ sheh hk'aw lo hk'a chiˇ aꞈ ve kaꞈ a shu kaꞈ ca hiˉ yuˬ maˇ g'a k'oˆ ve, yawˇ piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ a shu kaꞈ ca lu yuˬ maˇ g'a, ca te yuˬ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Chi hk'aw lo hiˉ yuˬ ve lu yuˬ ve k'oˆ ve, hiˉ yuˬ ve lu yuˬ ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw geh ceh ngaˬ hui hiˉ yuˬ g'a ve, ngaˬ hui aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw geh k'o ngaˬ hui hiˉ yuˬ maˇ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ ve, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ ve ngaˬ hui ca hiˉ yuˬ maˇ g'a. Ca te luˬ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve law, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ ve law. Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui nyi sheˍ le. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ, ka naˉ 35 tehꞈ 39 awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a shu ngaˬ hui htaꞈ yuˬ hpaˆ laˇ hpehꞈ tuˬ le. Tuꞈ ve hkanˍ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve, fawˉ ve mehˍ ve, meuꞈ ve kaˆ ve, veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve, kawˆ tuˬ ve, aˉ hteꞈ aˉ htaw chi teˇ hpaˍ laˇ. Chi teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ yuˬ hpaˆ maˇ g'a ceˇ, ca te luˬ maˇ g'a. Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve hk'e, nawˬ hui awˬ pon teˇ nyi tanˇ vaˇ tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Tiˇ pehˍ ve htaꞈ hkanˍ tuˬ awˬ pon yawˇ tiˇ pehˍ tuˬ awˬ pon teh taˍ ve yawˬ hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htaꞈ shu shawˍ taˍ laˇ ve yoˬ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ pa taw, chi hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui leuˉ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ chehˇ taˍ peuˬ. Awˬ lawn k'o, suh ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, teꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, chi beuꞈ cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, awˬ hk'awꞈ nawˉ cawˬ la tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, kanˇ paˆ maˇ k'oˆ, mvuh ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, naˉ ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, hk'a hpanˍ taˍ ve awˬ kaˍ awˬ nu hk'aˬ ve teˇ ceuˬ htawˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ yuˬ hpaˆ laˇ maˇ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ yonˍ tehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a taˍ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi maˇ ca paˆ k'ai g'a, maˇ ca luˬ k'ai g'a k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a peuˬ k'o, hk'aˬ hk'e te g'aˇ kaꞈ te hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ chi ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve, oˇ hk'e kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ. Chi pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve chi maˇ shonˇ k'ai tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pon hk'a dehꞈ yeˬ ve awˬ lawn nyiˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw maˇ shonˇ k'ai k'oˆ ve. Hpuiˇ teˇ hkeh leh awˬ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ, hpuiˇ awˬ maˍ sha leh awˬ yaˇ paˍ awˬ maˍ haˍ kaꞈ, a shu awˬ pa ve awˬ shinˉ g'a tuˬ le tehꞈ g'awˇ chi mehˆ neˇ na htaˇ, awˬ yaˇ ceh tiˉ g'a ve yoˬ, hpuiˇ aꞈ maˇ piˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ teˇ Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 5 ka nehˉ 1 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ la ve, Yoˇhanˬ liꞈ 1:13 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ pa taw mehˆ, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ pa taw mehˆ, G'uiˬsha hpehꞈ tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ uˉ peunˍ chehˇ ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ taˇ k'oˆ sheˍ, hk'aˆ sheh yaˇ ceh neˉ ngaˬ hui maˇ k'oˆ haˆ maˇ yaw haˆ. Chi pa taw jawˇmawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ, uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ a shu ca k'oˆ haˆ le. Awˬ pa ve awˬ meunˍ awˬ hponˇ, awˬ pa ve aˉ yaˇ pa taw g'a kawˆ jehˇ ve yoˬ mehˆ laˇ. Leuˉ lehˬ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ k'oˆ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ a shu ca htawˇ haˆ tuˬ le, a shu ca dawꞈ haˆ tuˬ le. G'uiˬsha a hkaw-anˬ maˇ piˇ k'o ngaˬ hui htaꞈ a shu ca te luˬ g'a tuˬ le. Yawˇbaˆ g'a tuˬ g'a hkanˍ ve k'oˆ ve chi kaꞈ, G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ leh G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ htehˆ neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi kanˉ te hpehꞈ ve yoˬ mehˆ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ a shu kaꞈ ca htawˇ maˇ haˆ. Neˇ haiˬ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ ca te luˬ maˇ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve ngaˬ hui hk'a peu-eˬ chaw, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve chaw ca luˬ k'ai maˇ g'a ve, yeˬ jaˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ leh, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ngaˬ hui htaꞈ te luˬ maˇ g'a, luˬ yuˬ maˇ g'a. Chi teˇ maˬ lehˬ ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh hpehꞈ ve yonˍ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a peuˬ ve k'o, venˇbaˆ te kaꞈ hpehꞈ-aw laˇ, venˇbaˆ te kaꞈ maˇ shonˇ laˇ tehꞈ chaw teˇ hpaˍ hpaˍ chi hk'e te na nyi chehˇ ve. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ law k'o, venˇbaˆ kaꞈ maˇ te le. Teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'aw leh htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a-oˬ k'o, a shu yawˇ chehˇ gaˇ hk'e chehˇ, caˇ gaˇ hk'e caˇ, hk'aˬ hk'e te kaꞈ, venˇbaˆ hk'aw lo maˇ g'a luˬ-oˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ yaˇ hpehꞈ-aw ve pa taw, lehˬ yaˇ caˇ chehˇ ve k'o chaw te maˇ g'a, awˬ suhˍ k'aw ve pa taw hk'e k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ na g'a yaꞈ chehˇ ve le. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ-aw ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ maˇ te. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Venˇbaˆ yaˇ maˇ heˆ-oˬ ve awˬ, G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ-oˬ ve awˬ, G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ-oˬ ve pa taw hk'aˬ te ngaˬ hui venˇbaˆ k'awꞈ te-oˬ, venˇbaˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve, G'uiˬsha htaꞈ caˇ daꞈ, caˇ daꞈ ve ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 3 ka naˆ 3 leh awˬ hk'aw lo g'aw nyi awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ paw la peuˬ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw maˇ heˆ. G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ k'awꞈ paw la peuˬ ve. Chi pa taw awˬ suhˉ hpehꞈ ve chi awˬ hk'aw lo 2 Kawˇrenˍhtuˆ 5:17 awˬ hk'aw k'oˆ taˍ ve, awˬ piˍ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai leh hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ tiˉ hpehꞈ la ve k'o, awˬ lawn k'o chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, awˬ piˍ mehˉ k'ai peuˬ leh hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ 12 awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve biˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh fuiˍ daꞈ g'a tuˬ nyi nu nyi ma awˬ suhˉ hpehꞈ k'awꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ-oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui nyi ma pa leh awˬ suhˉ k'awꞈ paw la taˍ ve chaw chi k'oˆ ve chaw G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ ve. Oˇ ve chaw Eˇfeˇsuꞈ liꞈ 4:13 awˬ hk'aw lo k'o, Hkriꞈ hk'a shuˍ shuˍ biˇ la tuˬ k'awꞈ te laˇ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la tuˬ ngaˬ hui htaꞈ te laˇ chehˇ ve chi pa taw tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˆ 11:1 awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ Hkriꞈ te ve hk'e te ve, nawˬ hui htawˇ ngaˬ te ve hk'e te-oˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a taˍ ve chaw teˇ g'aˇ venˇbaˆ k'awꞈ te-aw laˇ maˇ te. Venˇbaˆ k'awꞈ te k'o chi htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a. A shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ maˇ g'a ve, nyi ma maˇ paˍ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve chaw ceh hpehꞈ ve pa taw, yawˬ ehˉ guiˬ k'oˉ hoˆ a ve aˉ cheꞈ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ ve awˬ liˇ pa maˇ g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'oˆ k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo k'awꞈ paw la peuˬ ve chaw hpehꞈ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo uiˍ la ve chaw hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ caˇ leh dawˬ ve awˬ hk'aw lo uiˍ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ gu laˇ te laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw hpehꞈ ve, chi hk'e ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw venˇbaˆ teˇ pawˆ maˇ te. K'awꞈ te k'oˆ g'a chi awˬ, chaw awˬ suhˉ maˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi hk'a dehꞈ shiˍ hpehꞈ ve. Chi pa taw, ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve g'a oˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ shonˇ k'ai tuˬ laˇ? Maˇ shonˇ k'ai. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, naˍ baˬ teˇ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ ve pa taw. Naˍ baˬ nyiˇ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha hpehꞈ tcuh piˇ a ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ pa taw maˇ heˆ. G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh hpehꞈ tcuh piˇ a ve pa taw, venˇbaˆ k'oˆ ve teˇ ceuˬ a ciˉ kaꞈ maˇ te ve awˬ ceuˬ maˇ shuˍ daꞈ oˬ le. Hpuiˇ leh mehˉ nyi, hpuiˇ leh vaꞈ, awˉ k'aꞈ leh nuˇ, awˬ ceuˬ maˇ shuˍ daꞈ, maˇ shuˍ daꞈ k'oˆ lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ te ve. Chi pa taw ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ leh G'uiˬsha ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve pa taw, venˇbaˆ teˇ ceuˬ maˇ te ve pa taw, htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ shonˇ k'ai k'oˆ ve chi ve htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le? Miˬguiˬ hk'oˆ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ a leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh hk'a gaˬ nyi ma yeˬ ve, ka tiꞈ yeˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve hk'e le. Ngaˬ hui g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh daꞈ ve kanˉ tiˉ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 2, ka nehˉ 10 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 2, ka nehˉ 10 awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ lawn k'o, ngaˬ hui htaꞈ yawˇ te taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ taˍ ve yoˬ. Daꞈ ve kanˉ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai tuˬ awˬ pon awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha gu teh taˍ ve yoˬ. Chi pa taw daꞈ ve kanˉ k'oˆ ve chi awˬ ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ htaˇ bon maˍ kuiˬ lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ yoˬ. Kanˉ daꞈ daꞈ ve k'o ngaˬ hui hpu shi g'a ve, yaꞈ hk'aˇ daꞈ ve kanˉ k'oˆ ve chi awˬ G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ leh shu htaꞈ ha k'aˉ leh ga piˇ te piˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ cuˇ leh daꞈ ve kanˉ htaꞈ g'a te ve yoˬ. Chi hk'e te chehˇ ve k'o, ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ ve chi kaꞈ maˇ shonˇ k'ai ve hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ la tuˬ, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi gu te laˇ ve htaꞈ htawˇ ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ la ve, G'uiˬsha haꞈ k'aˉ la ve bon hawˉ lo chi teˇ shiˉ htawˇ kaꞈ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi g'a ponˬ laˬ leh, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi awˬ hk'aw lo g'a miˇ laˇ peuˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'awꞈ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh piˇ taˍ laˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon chi maˇ luˬ maˇ shonˇ k'ai. Oˇ ve hk'a shuˍ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve kaꞈ miˬguiˬ yaˇ venˇbaˆ yaˇ hk'e le maˇ te. G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ maˍ laˇ peuˬ pa taw, ngaˬ hui lehˬ awˬ tehˬ awˬ taiˍ awˬ tehˬ tehˬ peˬ ve pa ve htaꞈ hkanˍ ve chaw laˇ, awˬ hoꞈ awˬ ha ceh hpehꞈ ve laˇ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ shawˍ nyi k'awꞈ dawˇ nyi leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a loˍ htaꞈ te ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, hk'aw ve naˬ ve luˬ ve shoˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve teˇ hpaˍ hk'aw g'a ponˬ ve hk'e, g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ teˇ yehˬ le le teˇ g'aˇ le le awˬ pon keunˍ naꞈ ve hk'e, G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ leh bon naꞈ laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˍ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o chehˇ haˍ cawˬ sha tcuh laˇ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o dawˇ sha tcuh laˇ. Nyi ma dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ, G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw ponˬ laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn chi miˬguiˬ ve dawˇ haˍ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ tiˉ hpehꞈ bawˬ nyi ma loˍ chehˇ ve k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu maˇ chehˇ. Miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw hpehꞈ pa taw chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ dawˇ law taˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ponˬ k'ai g'a tuˬ hkanˍ g'a tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poꞈ a piˍ htaꞈ tanˬ leh, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˇ nyi ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˉ awˬ poˍ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi awˬ to chehˇ sha tcuh laˇ, nyi ma dawˇ sha tcuh laˇ, caˇ mehˍ tcuh laˇ, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la tcuh laˇ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a suh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ htaꞈ keunˍ ve awˬ bon g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon g'a gu g'a te tuˬ ve, g'a ca caˇ tuˬ ve, g'a fanˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ htawˇ hk'a dehꞈ fanˬ g'a gu g'a te g'a hpehꞈ tuˬ leh, shawˉ pawˍ a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a te tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ tawˍ taˍ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te puiˉ tuˬ awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ-oˆ. Bon lawˬ ve lawˬ ve hkawˇ ve maˇ biˇ maˇ lawˬ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ hk'a peu-eˬ shiˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ gu te leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. k'awꞈ jaˇ yaˇ. Suhˍ cehˬ hawˉ cehˬ chaw hpaˍ k'ai chehˇ ve yoˬ. Kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ htaˇ ngaˬ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a baˆ tuˬ htaˇ ngaˬ g'a te ca chehˇ ve yoˬ. Kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ, bon laˬ tuˬ chehˇ kuiˬ ngaˬ g'a mawˬ ve, chehˇ kuiˬ oˇ ve leh kawˆ tuˬ hk'a peu-eˬ htaˇ meh k'ai piˇ ve, jawˇmawˇ ve dawˇ la k'o, awˬ hawˉ lo ngaˬ g'a chehˇ teˇ yanˇ, ngaˬ ponˬ dawˇ sha haˍ leh hk'a biˇ cawˇ ve, venˇbaˆ naˆ hoꞈ yaꞈ k'aw k'o ngaˬ g'a k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, hteˇ ve yaꞈ k'aw htaˇ ngaˬ ca te maˇ g'a. Oˇ htaˇ ngaˬ k'o dawˇ haˍ tuˬ ve hk'a biˇ gaˬ la ve yoˬ. Oˇ htaˇ g'a vaˇ kuiˬ htaˇ ngaˬ ca chehˇ ve yoˬ. Kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ, bon laˬ tuˬ chehˇ kuiˬ ngaˬ g'a mawˬ ve, chehˇ kuiˬ oˇ ve leh kawˆ tuˬ hk'a peu-eˬ htaˇ meh k'ai piˇ ve, jawˇmawˇ ve dawˇ la k'o, awˬ hawˉ lo ngaˬ g'a chehˇ teˇ yanˇ, ngaˬ ponˬ dawˇ sha haˍ leh hk'a biˇ cawˇ